Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Mayapayabak po, ing magmisa tamo po, Ireverendo Padre Elmer D. Magat. O Diyos ko, malunos ka kanako, uling liligaligan dako, kapara kong tao, pati ngapon liligaligan dako. King lagyo ng ipampo ng anak ampo ng Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili ake kayo, At kaya kan timorin. sundo talang ganakan, sisyan at panyawad kapatawaran din kaya katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Yagkas tayang ening miyag na nagnaning kapanisyan. Magkumpisal ko, King Diyos, sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, kingisip, pamano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nitay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, inipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. King Diyos, sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, patawaran o ring kasalanan tamo, at idala na katangan King Biye alangangga. Amen. Gino pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Gino pakalulu, Ginoo pakalulu. manalangin tamo. Oy paning lugod, pagmulaning sablang kanwanan, sopan mo keng lumipat, ibat king matuaming pamibiyebye king kasalanan, painturo king bayong biye ning grasya. Isadya mo ke sana, para king ligaya ning kekang kayarian. Itiadwan mi king kapamilatan ng ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambe mo at ning Espiritu Santo, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat, King Libro, ng Propeta Daniel. Inatulan din kamatayan ni Isusana, uli nito, menangis siyang emunano Isusana, at ngana, O Diyos sa alang-angga, ang makibalo king sablang lihim, at manakit kimbage, bayo pa mapalyari. Balo mo king eto to iting sa sandalira deting west laban kanako. Ngeni, mate ko king kasalanan, a eko depatan. Dimdam ning Ginoo ing panalangin ng Susana. Inyang daralarane ketang lugar nung nune paten. Kintahid ning Diyos, migsalitayang masikan, igmetong akayanakan, alalaking mi palagyuan Daniel. Ngana, eko bisang mika pakibatan king atol yung kamatayan, kaniting babay. Linaweringan at ngarang kinutang, nano imburi mong sabian. Miklibuta dya karelay Daniel at ngana, kabalan kong Israelita, tunay na kayo waring mangmang, inya inutulan niya yung kamatayan, iting babae, kayo pa mo ginawang pamanyasat at pamanimbang king katutuan. Kailangan ulitan impamaglitis, uling alang bitasang katutuan, king sinabi dareting adwang saksing wes. May maligwalang migbalik din tao, ngara ding manimuna kan Daniel. Pekeni, makiluklukan ka kaya kami,
at antina ning mi pagkalubang kang kabyasnan, akalupa ning karing makatwa, sawpon mo kong matulking karampatan aparalan, keng kaniting pisasabian. Nganang Daniel, pikawan niya nyo laring adwang huwes aren, at siya satan ko lang liwas-liwas. Inya, apikawani rala, inawas ding i Daniel ing metong at ngana, kaya, matwang talapan yapat, marawak ding mismong kasalanan akekan depat, karing may ngalabasan na panahon, ilang di nakapkeka, ela makatuliran ding kayatulan a pepabal mo, ulin ding alang kasalanan, ilang perosan mo, at ding mi kasala, ilang pepawalan mong sala. Nawari sinabi ni Diyos, eye atulan kamatayan intaw alang kasalanan, at mayap atawo. Ngeni, nung tunay pinikit mo, ing bibintang mo, labang kim babayeng iti, sabyan mo ing tuto. No ka rin lalam dutong mula ikit, king akto. Pekibat na, king lalam ning dutong amastik. Nganang Daniel, karen, makatayangin ni imbye mo, kapamilatan king pakibat mo. Uling pisyag na ning Diyos karing anghel na, ing atol para keka, at mapidwa ka. Linawat de iting wes at kaybat, inawad ng Daniel, king idalare kaya ing alwapang wes. Inyang atsune nga na Daniel kaya. Ika, anak na kang kanan. Nakaanak huda. May bihag kaking legdwa ning babae at meling lang king marawak ng nasa ning kekang laman. Balo minangyeni nung nano impema niya pat mo, karing ke babay na ni Israel. Pematakutan mo la, bang panusigan mo ing nasa mo. Dapot ing metong karing ke babay na ni Huda, na ayam-yam ing panusigan na ka. Sabyan mo ing tuto, no ka rin lalam dutong mula ikit king akto, ing babayeng ini, at ing kalaguyo na. Nga nang may kibat, lalam nin dutong nga ensina. Nga nang Daniel, ka rin, makataya imbye mo, uling malaram ka naman. Manaya niing anghel ning Diyos, kambening kayang tabak, bang pamiraswana kang mga lati. Uli nita, kinulisak lang masikanding sablang taong at syukarin. At pinuriret pepasalamatan ng Diyos, ang magligtas karetang manalig kayo. Dekat doring adwang wes. Uli ng Daniel, mi patunayan lang malaram king mismong amanong, peparwal da king asbokda. Depat din tao itan depat ning wes karela. Inatulan dong kamatayan, agpangking adwaning batas ng Moses. Inya, kingaldomo ring ita, miligtas siya king kamatayan, intawong alang kasalanan. Ing amano, ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Agyang karing libis ama panganib, karin ko dumalan, ako numano balang, uling ika ing kakong katambayan. Agyang karing libis ama panganib, karin ko dumalan, eko numano balang, uling ika ingka kong katambayan. Ing Ginoo yang pastol ko, nano pa ing kailangan ko, king di ko tamalabong, karin nako papagpainawan, at king makapasnong danuman, karin nako daralan.
Pagkaluba na akong bayong sikanan. Agyang karing libis sa mapanganib, karin ko dumalan, eko numano balang, uling ikay kakong katambayan. Tatayrana ako king dalan ning katuliran, agpangking keyang pengako. Agyang karing libis ang mapanganib, karin ko dumalan, eko numanong balang, uling ika ing kakong katambayan. Ing pamarugmot tukod, ilang kakong babye sikanan loob. Agyang karing libis sa mapanganib, karin ko dumalan, eko numano balang, uling ikay kakong katambayan. Misasadyayang pamangan arapan ko, king mismong akakit ding kasalang ko. Buntok ko king laro, kayayang lalanyang, tula ko makanyan-kanyan. Agyang karing libis sa mapanganib, karin ko dumalan, eko numano balang, uling ika kakong katambayan. Pawang ing kayapan at lugod, ilang mamantabe kanako. Kabang mabiya ko at king balening geno, manuknangan ko, king kapilan paman. Agyang karing libis sa mapanganib, karin ko dumalan, eko numano balang, uling ika kakong katambayan. Ligayat kapuryan keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ligayat kapuryan keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Paying gulot kayo karing kekong kasalanan, ulinging pamagari ning Diyos, malapit na. Ligayat kapuryan keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Inggino manatili kay kayo. At kekan timorin, Pamamasa king maya pabalita ag pangkang San Juan. ligaya keka o Gino. Mintaya Jesus king bundok ding olibo at kabukasan aba kamaranon migbalik yang pasibayo king templo. Lepitan dering sablang tao ka rin. Linuklukya Jesus at tiro nala. Delare kaya ring eskriba at pariseo, ing meto nga babaying merakap maki pangalugod. Pepa talakarande ing babayi king arapanda at ngarakang Jesus. Maestro, ing babaying iti merakap yang maki pangalugod. Agpangking batas, Moises inutos na kekatamu, king ing antikaniting babayi, patenya, king basibas batu. Sinabi iti bareng pakirakpan, banketa atin lang abus-bus laban kaya. Dapat dinukuya Jesus at king kapamilataning kayang taliri, sinulat siya king gabun. Sigirandering king karelang pamangutang, inya inarapan na lang Jesus at sinabi na karela, ninuman ke kayo ingalang kasalanan, ya ing munang masibas kayo. Dinukuyang pasibayo at sinulat king gabon. Inyang dimdam dayti may kolang tunggal-tunggal, migmula king matuwang dili. I Jesus namo ing melakwan at ing babaying makatalakad arapana. Minatnaya i Jesus at nga naking babay, nula ka rin, alawaring may tagan metong man ban matul keka, ala po gino nga nang mekibat, ako man nga nang Jesus kayo, era ka atulan, makona ka, at ena ka mikakasalang pasibayo.
ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Good morning po, kekongan. Good morning po, Among. Masanting ya ing mumunang pamamasa istorya ning Susana king libro ning propeta Daniel. Deni nga duwang buri na sabyan judges. Ila dapat ding mingat karing batas. Pero ila pa ing meging malaram asaksi laban kang Susana. Mumunang dili, makalungkot istong ababaluta mo o ababalitan detang dapat mag-protect taking batas. Ila pa ing mumunang diling lalabag kaniti. Deni nga duwang inatulan de i Susana ala namang gewang kasalanan sa sabyendo ing kailangan niyang paten uling merakapyang makipangalugod king kayang kalaguyo ing gewa ng Daniel uling metong yang propeta pikawani nala rening aduang areni nga naking metong numeikit ing pekibat na under the maple tree. Itang metong kitnane, numeikit ing pekibat na under the oak tree. Ela pareho. Anyapin nga ng Daniel, merakap kayo king sarili yung asbuk. Inyapin, isusana, ere pepapate ring tao. Meging tutuya itang sinabi tamo king dalit apakibat agyang karing libis a mapanganib karing kudumalan. Though I walk in the valley of darkness, I fear no evil, for you are with me. E kunumano balang uling ika ing kakong katambayan. At king banal ay ebanghelyo, king gospel tamong eni, ining babay talaga namang may kasalayo. Dakala pureng mangutang metong nakukareta, nano kaya ing susulat na ning apong Ginoo king gabon, king talirina. Kalub ko kening pisamban, mi pakibatan niya itang kutang kung aita, king metong muna mang kutang. Makanano yung makasulat nung sementado? Templuyo, ining kayang pipangaralan. Kalupan ining pisamban tamo. Templo, naman po malyaring sementado, at least sementado, o makatiles. Anya kutang yan naman, makanano yung makasulat king gabon. Muntaya pawari ketang garden, nung no ka rin ating gabon, at karinya sumulat. Uling ing pakibat ketang kutang ita, nano kaya ing susulat na ing pakibat po, eta mo balo. Alayang sasabyan ng ebanghelyo, we can only guess nung nanuing susulat na. Pero metong ing sigurado, ababasa tamo king ebanghelyo, inatulan itang mi kasalang babay. Anya king bietamo ating kang kasalanan, ala kang kasalanan, kaya betaya ing Diyos. O ita ing mayap abalita tangene. Ala kang kasalanan, atin kang kasalanan, kaya beme ing apong Ginoo anya kadapat migaganaka.
Kanumano balang uling iyo ing kayabe mo. Nung kayabe me, ingapong Ginoo, mas kinanupa ing sabyenda tungkol keka, nung kayabe me, ingapong Ginoo, ala ka dapat pigaganakan. O yan ing maya pabalita, at tuturuda kay katamu ring pamamasa. Isusana alayang kasalanan. Itang babae king gospel tamo at inyang kasalanan. Pero pareho lang miligtas. Talakad tamo pungeni para king panalangin ding malda ing kekatang pakibat. Ginoo, patibayan mo sana ing pamipatutumi keka. Ginoo, patibayan mo sana ing pamipatutumi keka. Para king Santa Iglesia, binaya sanang makilalang kayagom ng Kristo, baneng apakilala ing Diyos, karing sablang tao, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, patibayan mo sana ing pamipatutumi keka. Para karing sablang tatang ding pamilya, maging larawan no sana at wangis, ning kekatang ipang atsubanwa, banketa ding karelang anak, abalure ing Diyos, kapamila tanda. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, patibayan mo sana ing pamipatutumi keka. Para karing liligaligan da pauli ning mayap dang pamibiyebe, ibili rasana ing sablarang kapanaligan king Diyos, amiligtas karela, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, patibayan mo sana ing pamipatutumi keka. Para kay katangan, ing kay katang belwan king Diyos, alasa ng patugot miraragdagan kapamilatan ning susulong tang pamamye pansin, king ing binyag, gewa na katang mabye templo ning Diyos, ipanalangan ta king Ginoo. Ginoo, patibayan mo sana ing pamipatutumi keka. Ngeni, adwanta mo ing sarili tang kapagnasan. Manalangin ta aking Ginoo. Ginoo, patibayan mo sana ing pamipatutumi keka. Ipa ilapit mo keng parati keka ban alaking pitakutan nanuman ketiking beiti. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap mi ay ting tinape adaraon mi keka tinapeng bunga ning gabun at pipagalaning tao ban para kay kami magawang tinape ning biye. Mipuri yain Diyos kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap miya iting alak adaraon mi keka alak ay bat karing ubas at pipagalaning tao ban para kay kami magawang inumaning kaladwa. Mipuri yain Diyos kapilanman.
So panyo ko pong manalangin, bandeting kay katang dawon, matanggap lara paning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan na saning Ginoo iting dawon karing gamat mo, ki kapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, ngening daratang kang kambening tula, ban pagmasusyan ing misteryo ning Eucharistia, adawon milasana kekaring pusong mi padalisayan, king pamagpenitensya ning katawan, iti adwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili kay kayo, At kaya ka, Timorin, iyat na yulading puso makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayo ing ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa. Diyos kingalangang gat lubos mayupaya kapamilatan ng Hesu Kristong ginumi. Ing pamaylasan ing kekang anak, minyesikanan, banipasyag ning metoyatu ing pamangabos karing sabla. Harapan ning kekang kamalan, kulang laring amanong yapsering kekeng dila, para king lugod mong mayupaya, ameyakit kapamilatan ning krus. King krus mi bulalag ing kapatawaran karing tao, king krus migtagumpeyo ing Kristong pinakura. Ulinita kang bering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya ng aming kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya. Bit mo yaing banwa, ating labwat, kingke, kang ligaya. Hosana, Hosana, king ka, katas-katasan. Nuan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo. Nuan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo. Hosana, Hosana, king ka, katas-katasan. Nuan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo. Nuan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo. Tunay kapin banaloy pay kayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalam pabanalan mo sana ratingayan king espiritu mo ban para kay kami, malyari lang katawan at daya ng ginuming Hesu Kristo. Bayo yami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan kinwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Pira suning tinape at binyene karing kayang disipulo ngana. Tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti yaing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinuwaning kalis, pasubayang pepasalamat keka. Binyan iti karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iti yaing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako.
ing misteryo ning kasalpantayanan, Sasambanda ka, O Kristo, layon pupurian. Uling king krus mong banal, linigtas meing yato. Uling king krus mong banal, linigtas meing yato. inyang ni gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo, darawon mi yakeka iting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbaba ming pagamuwa mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami ang ting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilugayato. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco, ing papami, dingke kaming obispo, Florentino at Pasiano, dingke kaming pari, Nolasco, Jasper, Mark Anthony, at ding sablang religyoso at religyosa, at ding sablang sasaw, at susuyo, king parokyami. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling miye, at ding sablang meyango na biye, tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, at gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kaya benang Maria, ing Birhen, in duning Diyos, kaya benang San Jose, ing esposo na, kaya bering hanggang apostol at santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, purian dakat paligayan kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutu. Kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Amen, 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 amen. Nginimit mong kapanaligan tang manalangin king malugod tang ibpa. Ibpa mi at banwa, Misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mipanmintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni, ampuan ipatawad mo kaya kami, insala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga em kay paisawul kintukso, nunay kabos mo kami kinsablang marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok. Malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupan ing kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kaming mitmong kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian nating kayupayan, amponing ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Hesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo, emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan. Nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, pamayapan met beluga nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman kingalanganga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kaya kayuman. At kaya ka, antimorin. Pakit tamoing pamisasan metong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, Pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, Ibiya mo kaya kami ing kapayapan. Oy ni ing kordero ning Diyos, oy ni ing milalako king kasalanan ning yato,
Mapalad tamo ngang mayawos, kingapuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap ka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Alawaring mitagan metong man ame marusa keka, ala po Ginoo nga nang mekibat. Ako man nga nang Jesus keya, era ka parusan, makona ka at ena ka mikakasalang pasibayo. Manalangin tamo. Oy paming malugod, kapamilataning grasya ring kekang sakramento, lalumi asanang atukyan Kristo, at miras kami king ligaya ning kekang kayarian. Itiadwan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili kay kayo. At keka antimurin. Ito kuya ring buntok yu para king masusing bendisyon. O Diyos sa malugod at mayupaya mingipa, pasalamatan da ka at pupuryan king kapamilata ning kekang anak, amay king kapatawaran para karing dakalming kasalanan. Sopan mo kami, bangkanita eke manos gang kalupa mo. Kalupa mo maging mapamatawad kami naman, karing kapatadming magkamali. Bendisyonan mo la ring mag-birthday ngayon, ding mag-anniversary at ding masakit,
emo po sana kakalingwan pakayapan, iti nga naduan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyon na kayo nga ning Diyos sa mayupaya, din kaya kayong pamilya, ingib pa at inganak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.